Bari bii moo doolu bi jee, kabiriŋ wolu ye musoolu ɲiniŋ, a la musoo ka muŋ foloo complain? Niŋ i baamaa niŋ i faamaa te sabati noo la koridaa kiliŋ. Bii sunkutundiŋolu la malubaliyaa. Family compound o, nte te stay noo la wo to. Nte te live noo la family compound o kono. I ɲanta ka apartment olu taa n ɲe, luwaasoo taa n ɲe, i kaajoo walla i buŋ rent n ɲe. Ka daa yele liŋo, dankatoo, muŋ ye a loŋ ko a te kutoo tee la, a si taa buŋ rent. Waranto, a ye taa luwaasoo ɲiniŋ wo musoo ye, kaatu muŋ ne ye a saabu wo ko, a niŋ a baamaa niŋ a faamaa te sabati la ɲoŋ kaŋ. Duŋ sarti ti jee, muŋ si a saabu wo musoo ye wo fo. A maŋ ke a baamaa niŋ a faamaa mu ɲaamaatoolu le ti, ka a bee ke a la musoo newolu ti buŋ kono, koridaa kono, ka a toora, a maŋ kayiroo. Niŋ a ye a tara tooɲaa, i la musoo be koridaa kono, i baamaa niŋ i faamaa maŋ kayiroo dii a la, family moolu maŋ kayiroo dii a la, i si buŋo taa noo a ye le, niŋ a ye a tara i be sabari la wo futuwo kono, i si buŋo taa noo a ye le. Bari koridaa moolu ye a buuɲaa, ye a horoma, ye a la hakoo bee dii a la, hani bii a ka a fo muŋ kamma, niŋ i te sabati noo la ŋaniya jawayaa kamma, puru ite la kodoo ka ke a ti taa ti. I ka taa luwaasoo taa a ye. A ka kari fula sii, i buka taa i faamaa niŋ i baamaa jiibee. I be loo musoo bala doroŋ. Kari saba. Niŋ a meeta i ye koridaa saŋ, i ye a bula jee, i ye wulu kee kanaŋ baa bula koridaa ɲiŋ kono. I la musoo be maraliŋ koridaa ɲiŋ. Kewo doo ye a ke aniŋ musoo.